Dziś jest uroczystość świętych apostołów Piotra i Pawła. Oni to mocne fundamenty Kościoła. W nich podziwiamy wspaniałomyślne podjęcie wezwania Chrystusa i posłuszną odpowiedź na Jego wezwanie. Choć Piotr i Paweł mają w sobie ludzką słabość, choć niosą w sobie ludzkie ograniczenia, ludzką grzeszność, to dzięki łasce Chrystusa stają się największymi z apostołów. W nich otrzymujemy lekcję ogromnego zaangażowania i gotowości, by wszystko poddać samemu Panu. Święty Jan Chryzostom wołał w dniu ich święta: pamiętam o Tobie, Piotrze, i zdumiewam się Tobą. Pamiętam o Tobie, o Pawle, i rozpływam się we łzach. Nie wiem, co powiedzieć. Nie umiem wypowiedzieć słowa, rozważając Wasze cierpienia. Jak wiele więzień uświęciliście, ile kajdan zaszczyciliście, ile udręczeń znieśliście, ile obelg wytrzymaliście, jak daleko rozsławiliście Chrystusa, jaką radością napełniliście kościoły przez swoje przepowiadanie. Wasze języki są błogosławionymi narzędziami, wasze członki zostały skrwawione dla Kościoła, naśladowaliście Chrystusa we wszystkim. Pomyślmy dzisiaj, modląc się na różańcu, czy nasza miłość i wiara jest też takim stałym przylgnięciem do Pana i zaufaniem Jego wielkiej mocy? Maria uczy nas być przy Chrystusie całym sobą, we wszystkich okolicznościach życia. Uczy nas nie opuszczać Go, ale tym bardziej podążać za Nim, kiedy jest trudno. Nawet jak będzie to Golgota, krzyż. Skupmy naszą uwagę na wyznaniu miłości wobec Pana, z Maryją i z wszystkimi świętymi, dzisiaj szczególnie z Piotrem i Pawłem. Mówmy, że Jezus jest całym naszym życiem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia. Pomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.